Ba n'eus ket da gaout aon enfin enfin aes-tre eo da vont enfin aes eo memestra da vont e darempredoù gant ar reoù all hag tout an dud a zo digor-tre enfin evit sikour ar... N'eus ket aesoc'h peogwir marteze peogwir e oant daou ha n'eus ket... Enfin ya, un diviz enfin un diviz a zo bet enfin da daou eo enfin n'hon eus ket prederiet hon-unan setu perak. Ba mat eo evit al labour. Er gêr n'eo ket heñvel evit labourat. Enfin... Non, omp evit labourat er gêr neuze eo un tammig enfin diaesoc'h evit lakaat Ah, ya. Urzhiateur ha tout. Aha. Ar zo techet da vont d'ober traoù all quoi, evit labourat. Ah ya, neuze ar fed bezañ en un unva a lak ac'hanomp da labourat muioc'h hag en un doare efedusoc'h. Ba ya, n'eus ket internet. Klask brezhoneg pep lec'h, enfin plus. Bah, ar kelennerien gwir eo o deus sikouret ivez evit ar geriaoueg evel Lomig a lavare ar geriaoueg pa veze goulennet. Ar kasionig a oa graet enfin e brezhoneg, enfin kasionig. Ah, Fizik un tammig, fizik a SVT. Atav e veze lavaret ganeoù. Ar gerioù e galleg pa oa eeun hag enfin graet hon eus enfin lâret e oa bet deomp e penn kentañ ba m'ho peus ezhomm ket da welet ac'hanomp graet un achach un achach gant ganeoc'h evit displegañ ha graet hon eus se ur wech e fizik. Ar skolajidi all a chome gant gant ar re eus o skolaj. Il y a tout an dud a anaveze tout an dud neuze ba ni oa un tammig div mais enfin aet eo buan goude-se quoi. Enfin diouzhin goude, div pe terzhin goude enfin ma oa deoa da darempredoù on oa gant tout an dud. Kentañ, enfin erruet amañ, an dud a lavare enfin e oamp ba div enfin e div yezh neuze ne ouiomp enfin ne ouiomp ket komz brezhoneg ha tout enfin an dud a oa souezhet hag enfin n'int ket bet re jentil e penn kentañ gant Brezhoneg zo er gêr dija pe pas? Non, ket Ya, evidon. Komz a rez brezhoneg gant da dad pe gant da vamm? Ma gerent a gomz din e brezhoneg. An daou? Ya. Ah ya. Evidon pe ur yezh hag a implijont gant, gant ar re yaouank. Neuze ar yezh al lise, yezh ar yezh a darempredoù etrezomp. Hag da'm soñj eo se hag a ro an darempredoù hon eus amañ e Diwan quoi. Ar fed eo emaomp gant, gant ar brezhoneg hag hon eus ul liamm-se gant ar brezhoneg da greisteiz. Kroget 'm eus gant Klervi da gomz e, e galleg. N'ouzon ket perak 'm eus lâret ur ger e brezhoneg hag echuet hon eus ar gaozeadenn e, e brezhoneg. Ur skol e-pad an devezh met en noz e-pad an noz eo evel ar kolo e-barzh an deltennoù. Un tammig peogwir mat aze. Ya, on s'entend mat, ya, enfin, ya, evel ar kolo eo, peogwir tout an dud zo mat, zo eürus, enfin, ket bepred, mais ya. Labourat asambles. Graet hon eus, enfin, ket e-pad al lycée, mais avant, graet hon oa kalz a Ha kolo ne c'hellan ket labourat en ma zi peogwir bez eus ma c'hoar, ma breur ha tout. Mais amañ eo ur greizenn vakañsoù mais ivez pa on eus ezhomm da labourat, enfin labourat a reomp asambles hag enfin ken ken skoazell a zo etre evit labourat hag evit evit lavar bon bah allez bremañ ret eo mont da labourat ha mont a reomp quoi. Ret eo lavar ivez, enfin an darempredoù ez eus etre ar bugale el lise a zo gwelloc'h da'm soñj eget e-barzh al liseoù all. Soñj a ren ivez mod ivez kalz kañfort. C'est E miz Du pe miz Kerzu on avait graet ur preziadenn e brezhoneg hag on a bet me a genre triwec'h ha seitek quoi. Hag an dud a oa Ba ne lâret netra mais santet a reomp e oa Mais, mais c'hoazh tud a lâr ouais non mais int e oa e Guyez mais non mais ne cheñch netra.